Bir saniyeliğine öylece durdu. İki tabanca namlusunun göğsüne doğrultulduğunu gördü ve kolunu aniden çekerek kızı ateş hattına aldı. Bir saniye sonra tüm hızıyla binanın karşısına koşuyor, kapıdan içeri dalıyordu. Arkasından gelen hızlı adımları duydu. Omzuna bakınca kapıda uzun Talham'ın silüetini gördü. Depo. O zaman onu vurabilirdi ve almaya meyilliydi ama daha iyi düşündü. Tek bir atışse, mahallede düdükleri çaldırır, belki de dağılırlardı. Bu, kaçış için son şansıydı. Adamlarına sırrını koruyacaklarına güvenebilirdi. Hızla ilerledi, iskelenin sonuna ulaştı ve tereddüt etti. Tekne hala uzaktaydı. Şimdi neden görünmediğini anladı. Bir ıslık duydu ve tanrıların eline verdiği fırsatı, Talham'ı öldürme fırsatını değerlendiremediği için kendine lanet etti. Yer kuşatılmıştı, bunu hemen anladı. Teknenin yokluğunun ne anlama geldiğini kavradığında tereddüt etme zamanı yoktu. Duraksamadan iskelenin kenarından atladı ve kanalın karanlık, gürültülü sularına girdi. Yüzeye çıktı, bir an nefes aldı ve gözlerini yeniden kıyıya çevirdi. Sayısız ışık huzmesi suyu arıyordu. Polis kısa süre önce yeni bir kop meşalesiyle donatılmıştı. Balık gibi suyun altında yüzebiliyordu. Bir daha yukarı çıkmadı, ta ki demirli bir mavnanın siyah gövdesi onu polisin meraklı gözlerinden gizleyene kadar. "Üzgünüm, gitmiş," dedi Tilizinli, yüzünde rahatsız bir ifadeyle. "Yüzünü görmek isterdim. Ama görmedin mi?" diye sordu Talham, şaşkınlıkla. "Dahiyane bir maske gördüm," dedi diğeri. "Bir Avrupalının koşabileceği bir şeydi ilginç olan," dedi Talham. "O adam kaçtı. Ama o garip yan sallanma vardı. Bunu yalnızca Çinliler yapardı. Yarısı polisle dolu küçük depoda konuşuyorlardı. Oda ışıkla pırıl pırıldı. 4 Çinli kelepçeli olarak yerde oturuyordu, sessiz ve felsefi bir tavırla. "Arabayı ele geçirmek isterdim," dedi Tilizinli. "Belki sonra sahibini bulmuştur." Yine de, göz kamaştırıcı bir gülümsemeyle kıza baktı, "Başarmak istediğimiz şeyi başardık." Kız çok beyaz ve titrek görünüyordu. Talham ise hiç de az solgun değildi. "Bunun benim için bu kadar iyi sonuçlanmasına minnettarım," dedi yumuşakça. Tilizinli anlattı, yanlış bir yola girmişlerdi. Ama büyük bir şansla peşlerinden koştukları arabayı bulmuşlardı. Bir kahve tezgahının önünde, şoförün sabahın erken saatlerinde kahvaltı yaptığı yerde. Arabayı Tower Bridge'e kadar geri takip ettiler. Herhangi bir zorluk yoktu. Sadece kimse arabanın kanalın kenarından geçen küçük sokağa döndüğünü görmemişti. Orada iki adamın hızla tahmin yürütmesi gerekti ve küçük çıkmaz sokakta, saçın saklandığı yer kolayca bulundu. Tam olarak nasıl olduğunu açıklamadı. Ama 2 saat sonra depo dışında topladığı sigara izmaritini Talham'ın Bay de Costa'nın çalışma odasında bulduğuyla karşılaştırmaya başladı. "Bunun bir arama emri çıkarmak için yeterli olup olmadığını bilmiyorum," dedi. "Kurgu dedektifi için bu yeterdi," gülümseyerek, "ama ne yazık ki polis yargıçlarının hayal gücü azdır ve romantizm yoktur. Çin tütününün özellikleri dışında daha somut bir kanıta ihtiyaç var. Sıradan bir adam, böyle derin bir iz bırakan bir kadınla yeniden tanışmaya çalışmadan önce 1-2 gün beklerdi. Üstelik bu kadın, onun sevdiği kişiye büyük zihinsel acı yaşatmaktan da sorumlu sayılabilirdi. Ama Talham sıradan bir adam değildi. Ertesi gün aradı. İpek üzerine resim yapma fikri kadar saçma gelen sosyal gelenekler konusunda hiçbir fikri yoktu. Öğleden sonra çeyrek kala birini uygun saat olarak seçti. Ne yazık ki hem Bayan Yale hem de kızı o gün alışveriş lüksüne çıkmıştı. Talham, Adelphi Terrace'a döndü, üzgün ve öğle yemeği masasında karamsar bir şekilde oturarak ev sahibinin yemesini izledi. Tilizinli de yanındaydı. "Böyle bir saatte aramak saçmalıktı," dedi Tilizinli. "Beni öğle yemeğine davet ederler diye düşündüm," dedi Talham saf bir ifadeyle. Bir süre hiçbir şey yemeyi reddetti. Sonra sağlıklı iştahı, açlıktan ölme arzusunu yendi ve sonuç olarak dedektif, öğle yemeği boyunca masada otururken 3 çeyrek saat daha beklemek zorunda kaldı. Bu onu çok sinirlendirdi. "Sence bu öğleden sonra ararsam?" diye temkinli bir şekilde sordu. "Kendini baş belası yaparsın. Ayrıca," dedi Tilizinli, aklına parlak bir fikir gelince, Bayan Yale doğal olarak bizim onu kurtarmamızı K.A.S.A. giriş hakkı olarak görüyor. Günün ve gecenin en uygun saatlerinde eve. Yüzü düştü ve arama tehdidini hiç uygulamaya koymadı. Aslında sonraki birkaç gün ayrılma hazırlıklarıyla çok meşguldü.
Tilizini'nin umduğu gibi, Tutku doğal bir ölümle ölmüştü. Yales'in maddi perspektifleri, Tilizini'nin düşüncesizce ima ettiğine göre yeterliydi. Onların iyi durumda olduğunu düşünüyordu. Senin gibi sempatik olmayan Farisiler için de öyle, dedi Tilizini. Bunların yanı sıra şok edici ve alaycı bir umursamazlığa borçluyuz. İngiltere'de çocuk yaşamı için, ulusal ve fiziksel olarak. Fransa'da antimilitistlerin büyümesine. Kaçırılmanın ardından 4. gün Talhım aradı. Öğleden sonra saat 4'te, Pall Mall Palace Oteli'ndeki odasından arandı, modern bir Süleyman gibi tüm ihtişamıyla hazırlanmıştı. Emaye Amerikan ayakkabılarının uçlarından parlak Bond Street şapkasının tacına kadar, o gün şehrin en iyi giyimli adamıydı. 1,5 saat içinde oldukça telaşlı bir şekilde Tilizini'yi aradı. Ne olduğunu söylemedi. Ama orada bulunmak ve hanımefendinin zamanının çoğunu tekelleştirmek için zevk alan iki beyefendiye öfkesini yöneltti. Üstelik Talham'ın ziyareti sırasında bunlar oradaydı. Talham onları gönderirdi. Ama görünüşe göre kızı, 5 saatine çıkarmışlardı. Söylemek istediğimi söylemek imkansızdı, dedi karamsar bir şekilde, dairede aşağı yukarı yürüyerek. Demek ki bir numara buldum. Omuzlarını silkti. Ne hilesiydi, diye sordu Tilizinli. Ama diğeri devam etmeye isteksizdi. Aşkta da savaşta olduğu gibi, diye başladı sonunda, her türlü yöntem haklıdır. Sorunun ciddiyetini, bu kararın gelecek nesiller üzerinde yaratabileceği muazzam etkiyi hatırlamak gerekir. Ayrıca hatırlamak gerekir ki aşkta da savaşta olduğu gibi, modern yaşamın önemsiz gelenekleri yerine temel tutkulara öncelik verilmelidir. Tilizinli merakla bekledi. İki genç adama önerimde bulundum, dedi Talham etkileyici bir şekilde. Biri de Costa, diğeri ise 43 yaşında. Claremont Gardens'tan Bey William Dixon. Bu önerimin tamamen affedilebilir ve savaş kuralları çerçevesinde kabul edilebilir olduğunu düşünüyorum. Bir arkadaşım vardı ki coşkuyla bir polisin üstüne atlamıştı. Tilizinli nefesini tuttu. O yasa dışı eylem sonucunda arkadaşım tutuklandı ve Bow Street Polis Karakolu'na götürüldü, polis ise kimliğinden habersizdi. Ben de o bölgede yabancıydım, serbest bırakılmasını sağlamak için yeterli nüfuzum yoktu. Bu beyefendiler, Bow Street'e hayır amaçlı kampanyalarının bir parçası olarak, talihsiz arkadaşımın serbest bırakılmasını garanti etmek için gitmeyecekler miydi? Bunları tereddütle ama aceleyle söyledi. Uzun duraklamalar vardı her cümle arasında. Talham açıkça huzursuzdu. Ve kim, diye sordu Tilizinli yavaşça, bu talihsiz arkadaşın senin misin? Talham tavana düşünceli bir şekilde baktı. Eğer bir şans eseri, dedi, sınırımı aştım. Ben değilim, diye bağırdı dedektif dehşetle. Benim olduğumu söylemedin mi? Talham sessizce başını salladı. Bunu sadece hafif bir açıklama olarak söyleyeceğim, dedi ciddiyetle, ve bu ciddiyet tüm eylemlerini çok gerçek ve makul kılıyordu, ki ben özellikle onlara tamamen ayık olduğunuzu göstermeye özen gösterdim. Tilizinli çaresizce sandalyeye yığıldı, sessiz bir kahkaha attı. İyi, diye sonunda sordu. Neyin kaybına razı olduğumu ve sahip olduğum az karakteri kaybettiğimi kabul edersek, bu iki genç adamın ne olduğunu bilmek isterim. İtiraf etmeliyim, dedi Talham, çok naziklerdi. Hemen taksiye binip doğruca karakola gittiler. Sizi orada bulamayınca ve Adelphi Terrace'da da olmadığınızı telefonda öğrenince geri döndüler. Bu arada ben, kendimi Von'un merhametine bırakmıştım. Ona Von mu dedin, diye sordu Tilizinli. Ona Von dedim, dedi Talham ciddiyetle, çünkü adı bu. Ona ne kadar uygun bulduğumu açıkladım. Aşk ve evlilik hakkındaki görüşlerimi ve geleceğe karşı borçlu olduğumuz görevi kısaca anlattım. Sonradan ortaya çıktı ki Talham, en yakın kitap tezgahına aşkın hakim olduğu son romanlar için kapsamlı bir sipariş göndermişti. Onu sevdiğimi ve ömür boyu öyle bir bağlılıkla hizmet etmeye çabalayacağımı söyledim ki bu dünya tarihinde benzersiz olmalı, hayatını artan bir sevinç ve zevkle şekillendirmeli. Konuşurken sürekli aşağı yukarı yürüyordu. Pencereye doğru ilerledi ve dışarı baktı. Gök gürültüsü bulutları Güney Londra üzerinde yükseliyordu, karanlık ufukta ise bir yıldırım parıltısı vardı. Olması gereken bu, dedi. Talham doğa koşullarını onaylıyordu. Her şeyi bilen bir takdirin, ruh haliyle uyum içinde olayları şekillendirdiğini bu şekilde hissediyordu. İlk kez değildi bu. Kabul edemedi, dedi. İlk başta şaşırmış, sonra kızgın olduğunu sanıyordum. Ama belki de haksızlık ediyorum. Peki ya genç erkekler? Geri döndüklerinde gitmişlerdi, dedi Talham. Tilizini'ye döndü.
Kartları ve adresleri bende. Görmek istediğim şey şu, eğer arkadaşımsan, yarın onları ziyaret edeceksin ve bir toplantı ayarlayacaksın. Dedektifin kelimeleri yoktu. Sadece sandalyeden kalktı, ağzı açık. Bir toplantı ayarla, diye kekeledi. Bir toplantı ayarla, dedi Talhım. Bana hiçbir erkeğin kullanmasına izin vermeyeceğim bir dil kullandılar. Ayrıca söyledikleri, gelecekteki eşimin huzurunda söylendi. Ama seni reddetti. Geleceğin eşim, diye tekrarladı Talhım kararlı bir tonla, sanki tartışmaya yer bırakmıyordu. Ama toplantı derken ne demek istiyorsun? Bir an bile hayal etmezsin ki bu insanlar düello yapacak. Bunu daha göreceğiz, dedi diğeri. HYDE Park'ta sabahın erken saatleri, takdire şayan bir buluşma yeri olurdu. Silah seçimini onlara bırakabilirsin. Düellocuların tercih ettiği küçük kılıçlar hakkında çok az şey biliyorum ama bunlar beni mutlu eder, ya da isterlerse süvari kılıçlarını seçsinler. Çin bıçaklarıyla ya da repiyerlerle de dövüşürüm. Kendimi birkaç saat içinde bu konuda yetkin hale getireceğimden hiç şüphem yok. Onurlu insanlar olarak elbette beni dezavantajlı bir şekilde ele almak istemezler. Düello konusunda uzun uzun konuştu. Onunla tartışmak mümkün değildi. Akşamı birlikte geçirdiler. Til izinli Çin Büyükelçiliğinden alınan belgeleri incelerken Talhım da ona yardım ediyordu. Tabii ki, diye açıkladı dedektif, eğer sizin için faydalı olabilecek herhangi bir bilgiye ulaşırsam, mezarınızı aramak için. Benim mezarım değil, diye düzeltti Talhım. Yani imparatorun mezarı, dedi diğeri. Oraya girmenize izin veremem. Hiçbir şey bulamazsın, dedi Talhım kendinden emin bir şekilde. 1. İmparatorun mezarına atıfta bulunan her kırıntı, çalınan dosyalarda yer alıyordu. Saat neredeyse 10.30'tu ki hizmetçi Tilizini'ye bir kart getirdi. Dedektif okudu ve diğerine uzattı. Üzerinde şunlar yazıyordu. Raymond de Costa, Gregory de Costa. İkisi birbirine baktı. Onları göster, dedi Tilizinli. Talham'ın yüzü aydınlandı. Merak ediyorum, diye başladı ama cümlesini tamamlamadı. Genç de Costa'nın bu ziyareti, kendini inkar edemeyeceği bir eylemin simgesi olduğunu düşünmüş olabilirdi. Tüm şüpheleri birkaç dakika sonra dağıldı. Somurtan genç adam, her zamankinden daha sağlam ve daha güzel görünüyordu, odaya girdi ve babasını tanıttı. De Costa her iki adama da törenle eğildi. Bu benim babam, dedi genç de Costa. Bir şey Tilizini'nin Talham'a bakmasına neden oldu. Dudaklarında en hafif bir gülümseme vardı, sanki eğlenceli bir anıyı hatırlıyormuş gibi. Babamı tanıyorsunuzdur sanırım, dedi genç de Costa. O zevki almadım, diye yanıtladı Talhım. Yaşlı adam ona kötü niyetli bir gülümsemeyle karşılık verdi. Sanırım birlikte iş yaptık, bey, Talhım. Talhım mı, diye masumca sordu diğeri. Sanırım başka bir isim hatırlıyorum. Oturabilir miyiz? Tilizinli özür dileyerek iki sandalyeyi öne çekti. Erkekler oturdular. İkisi de gece elbisesi giymişti. De Costa kıdemlinin gömlek ön yakasında, oğlununkinden bile daha büyük bir elmas parlıyordu. Sizi hatırlıyorum, Bay Talhım, isimden önce rahatsız edici bir duraklama geldi, denizcilik ticaretiyle uğraştığım dönemden. Zaman zaman Güney Amerika'ya yük gönderirdim. Yine gülümsedi ve bazen Çin'e. Bu çok ilginç, dedi Talhım. Nakliyenin ticari çabanın en büyüleyici dallarından biri olduğunu düşünüyorum. Böyle düşündüğüne sevindim, dedi yaşlı de Costa. Bazen, diye devam etti, bir süper kargo görevlendirmek gerekir ve bunu gerçekleştirmek için bazen gönderilen malların transferiyle ilgili daha hassas ve karmaşık müzakereler yürütülür. Talhım başını salladı. Süper kargonun işlevlerini gayet iyi anlıyorum, dedi. Birkaç yıl önce, diye devam etti yaşlı adam, Batı Pasifik'teki adalardan birine önemli bir yük göndermek zorundaydım. Omuzlarını silkti ve ellerini bir hareketle salladı. Kargoyu tam olarak nerede indireceğimi ya da neden oluştuğunu hatırlamıyorum. Ama bir keresinde Little Saville Street'teki ofisime gelen bir beyefendinin canlı anısını taşıyorum. Onu belirli görevleri yerine getirmesi için görevlendirdiğimizi hatırlıyorum. Onunla ilgilenmek gerekiyordu, güvenini kazanmak gerekiyordu. Gülümsedi, kapsamı anlatmam gerekiyordu. Denizde belirli bir noktada bir kömür gemisine çıkacağını ve donanım balyalarını çok zorlu bir noktada indireceğini açıklamak zorundaydım. Filipinler'de, dedi Talhım neşeyle. Ve bu donanım değildi, tüfeklerdi, eğer doğru hatırlıyorsam. Buna gelince, diye aceleyle söyledi diğeri, belirgin bir anım yok. Her neyse, bir kaza oldu.
Kömürüm çalındı. Özel olarak kiraladığım kömür gemim başka bir gemiye karşı çıktı. Kömür çalındı, tekrar ediyorum. Sonra gemim hayali bir savaş gemisine ve mallar kaptanın isteğine rağmen kaldırıldı. Talhım, korsanlıktı. Korsanlıktı, diye itiraf etti Talhım hoşça bir şekilde. İğrenç bir korsanlık eylemi, şüphesiz. Kabul etmenize sevindim, dedi de Costa. Peki Filipinli melezler için silah taşımaya ne diyeceksiniz, diye sordu Kaptan Talhım. Yaşlı adam utandı. Onu rahatsız eden suçlama değildi. O korkunç, melez kelimesiydi. Bu korsanlık sayılmaz, diye devam etti Talhım kuru bir şekilde. O zaman sadece her medeni yasaya aykırı bir eylem. Evet, dedi, ben Talham'ım. Bunu senden saklamama gerek yok. O zamanlar kendime gerçekte ne dediğimin önemi yoktu. Kömürünü aldım, tüfeklerini aldım. Zencilere beyaz adamları vurabilmeleri için gönderdiğin tüfekleri. Bay Talhım, dedi yaşlı adam, ayağa fırlayarak. Zencilere gönderdiğin tüfekler, tekrar ediyorum, dedi Talhım. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun tek nişancı erlerini vurmak için, çaresiz ve silahsız adalıları öldürüp korkutabilmek için. Sen aptal değilsin. Puliane mahallelerinin nasıl olduğunu biliyorsun. Neden? Sen de onlardan birisin. Talhım, küstahlığıyla son derece saldırgan bir adamdı. Tilizinli onu bu ruh halinde, sadece tanıdığı süre boyunca 2 kez görmüştü. Talhım, ırk meselesi konusunda çok güçlü görüşlere sahipti. Onun için bir adam ya siyah ya da beyazdı, ara aşama tanımıyordu. Saf beyaz kandan bir kez ayrılma oldu mu? Talham'ın gözünde o kişi kömür kadar siyah sayılabilirdi. Bu konuda bir fanatikti. Yaşlı adamın uzun ve acımasız sözler karşısında sönüp gittiğini görmek ilginçti. Sanki o anda, egemen ırka sessizce saygı duruşu yapıyormuş gibiydi. Büyük zenginliğine ve şüphesiz nüfuzuna rağmen, beyaz bir adamın yanında yerli bir yerliydi. Talham'ın üstünlüğünün büyüsü altında irkildi. Oğlu için ise durum farklıydı. Evet, bir nesil daha beyazlığa yakındı. Korkunç bir sesle, yarı çığlık, yarı boğuk bir nefret çığlığıyla diğerine atladı. Talhım yarı döndü. Eli sertçe dışarı çıktı. Tilizini'ye öyle geldi ki Talhım genç adamın uçuşunu durdurmadı. Aksine devam ettirdi. Talham'ın durduğu yerin etrafında bir yay çizen hareketle karşı duvara çarptı ve yığıldı. Sessizlik. Üzgünüm, dedi Talhım, ama Tilizini'ye hitap ediyordu. Tilizini için utanç verici bir durumdu. Yaşlı adamın gözleri ona suçlayıcı bir şekilde sabitlenmişti, genç ise sersemlemiş ve bembeyaz halde yerden kalkıyordu. Ama dedektif hiçbir şey söylemedi. Sizden haber alacaksınız, Signor Tilizinli, dedi de Costa kıdemli. Düşünceli konuşuyordu ve sesi tehditkar tonlarla doluydu. Scotland Yard bu maceracıyla ilişki kurduğunuzu bilecek. O, korsanlığının yanı sıra sıradan bir hırsızdır. Tilizinli, ani bir hareketle arkadaşının tepkisini durdurdu. Sıradan bir hırsız mı, diye hoş bir şekilde tekrarladı. Sıradan bir hırsız, 2 hafta önce evimi yağmaladı, dedi de Costa. Kapıdan zorla girdi ve buldu, hiçbir şey. Zafer dolu bir gülümsemeyle dişlerini gösterdi. Al, dedi. Elini ceketinin iç cebine soktu ve deri kılıfla korunan kısa bir bıçak çıkardı. Hırsız, zorladığı masada bunu bıraktı, dedi. Ned, bıçağın üzerindeki baş harfleri göreceksin. Ned Talhım. Yaşlı adam bıçağı yerine koydu. Tilizinli kapıya doğru gülümsedi. Scotland Yard'ın önüne bir gerçek daha, dedi nazikçe ve öfkeli ikili için kapıyı açtı. Aynı zamanda Nicholas Tilizinli anlamına gelir. Oğul iniş noktasına yaklaşmıştı ve de Costa kapı ağzında hizmetçiyi takip etmek üzereydi. Tilizini'nin sözleriyle döndü. Sen mi, diye sordu. Tilizinli eğildi. Çinlilerden çalınan bir belgeyi aramaya geldim büyükelçilikten, dedi. Oğlunun başka bir odada beklemesine izin verir misin? Sana bir şey anlatmak istiyorum. De Costa kararsızca duraksadı. Kapıya doğru yürüdü. Aşağıda beni bekleyebilirsin, dedi. Geri döndü ve kapıyı kapattı. Tilizinli odanın diğer ucunda yürüyordu, elleri ceplerinde, koyu kaşları düşünceli bir şekilde çatılmıştı. De Costa ile buluşmak için geri döndü. Oturmaz mısın, dedi. Ama yaşlı adam kımıldamadı. Dediğim gibi, evine girdim, istersen soydum, bunlar kendime izin verdiğim suçlar. Belirli bir dosyayı aramaya geldim. İçinde olduğuna dair her sebebim vardı. Hiçbir şey bulamadın mı, dedi yaşlı adam kararlı bir şekilde. Hiçbir şey bulamadım,
diye onayladı Tilizinli. Her neyse, aradığım şeyi bulamadım. Ama keşfettiğim şey oldukça ilginçti. O gece en az 3 ziyaretçiniz vardı. Hepsi Çinliydi. Bunların en önemlisi, tam anlamıyla diğerlerinin ziyaretinden habersizdi. Yaşlı adamın yüz kası bile hareket etmedi. "Hadi," dedi. Tilizinli masadan bir dolma kalem almış ve sözlerini küçük süslemeler çizerek işaret ediyordu. Bu kendine has bir alışkanlıktı. "Peki," diye başladı ve bir özür dilerek durdu. Çünkü sallanan dolma kalemden birkaç damla mürekkep ziyaretçinin beyaz gömleğinin önüne düşmüştü. Aniden mendilini çıkararak ileri adım attı ve damlaları sildi. De Costa, bu tür bir nezaketi reddedip reddetmeme konusunda biraz tereddüt etti. Sonra Tilizinli devam etti. "İki adamın varlığı büyük bir muammaydı. Herhangi bir zamanda kaldıklarına dair bir iz bulamadım ve bunu anladım. Çok ayrıntılı talimatlar yazdığını fark ettim. İngiltere'den çıkmanın en iyi yolu hakkında onlara danışmışsın. Yine de adam hiçbir tepki göstermedi. Dikkatle yazmıştın, muhtemelen 2 yarım sayfalık not kağıdına. Çünkü karşılık gelen yarıları çöp kutusunda buldum. Üzerinde adres vardı, İngilizce yer isimlerinden oluşan bir dizi ve oldukça temiz bir plakada silinmiş gibi lekelenmiş. Bu isimler 2 kez geçtiğinden ve aralarında küçük bir fark olduğundan, onlara farklı yollar seçmelerini tavsiye ettiğinizi anladım. Birine Ostend üzerinden Petrograd, Moskova ve Tomsk'a, Trans-Sibirya demiryolu üzerinden gitmesi tavsiye edilmişti. Diğerine ise bu sabah Liverpool üzerinden Çin'e giden bir yük teknesiyle ayrılması önerildiği anlaşılıyor. Bunu, Liverpool'da başvurabileceği bir ajanın adını verdiğinden anladım, ki bu da çok dikkatsizce lekelenmiş gibiydi. Yaşlı adamın yüzü şimdi öfkeydi. "Peki tüm bunlardan ne anlıyorsun?" diye cesaretle sordu. "Anladığım kadarıyla," dedi Tilizinli, "maaşında 2 adam var, Çin Büyükelçiliğinden çok önemli bir belgenin çalınmasından sorumlu kişiler. Hikayeyi toparlayınca şunu anlıyorum, So ile aynı fikirdeler, akademik bir beyefendi ve ortak bir tanıdık. Son anda, ya da belki son andan çok önce, onu aldatacaklarından korktun. Arkalarından belgeleri sana teslim etmeleri için 2 kiralık kişi gönderdin ve para verdin. Muhtemelen Çin zihninin işleyişini ya da kaçınılmaz olan trajediyi öngöremedin. Büyükelçiliği soyan grup üyesi dolandırılan ortağın kardeşiydi. Kardeş. De Costa şok olmuş, çok korkmuştu. Bunu gözlerinden okuyorlardı. Tilizinli başını salladı. "Kardeş," diye tekrarladı. Tesison'un talihsiz adamı, Büyükelçinin çalışma odasının bürosunda çift halde bulundu. Bu tatsız sonu muhtemelen öngöremediniz. Maceraya girdim ve sadece küçük bir suç işleme fikrinden hareket ettiğinizi düşünüyorum. Adamlar, Yemen'in üstünde yıldız, diye hitap eden Çinliyi öldürdü, çünkü onu susturmanın başka yolunu görmediler. Belgeleri doğrudan size getirdiler. "Bu bir yalandır," dedi De Costa. "Belgeleri size getirdiler," diye tekrarladı Tilizinli. "Ve gece gündüz sizi hiç bırakmadılar." De Costa'ya bir adım daha yaklaştı ve yaşlı adam geri çekildi. Elleri sağ göğsüne gitti. "Muhtemelen yeleğinizin iç cebinde," dedi Tilizinli. "Görebilir miyim?" Elini uzattı, ama ona dokunmadan, yaşlı adam hırlayarak döndü. Kapıyı hızla açtı ve yaşına uygun olmayan bir hızla basamaklardan indi. Onuruna felaket oldu. Tilizinli güldü. Sandalyesine yaslandı ve sessizce güldü, 3 dakika boyunca kıkırdayarak. "Ama neden?" diye itiraz etti Talhım, "neden evrakları almadın yapabilecekken?" "Aman tanrım, neden onu bıraktın?" Tilizinli başını salladı. "Belgeyi ondan alamadım," dedi gülümseyerek. "Çünkü gömleğinin önünü silerken zaten çekmiştim." Ve masanın üzerine koydu, sıkıca yazılmış, Çin karakterleriyle dolu ince katlanmış bir sayfayı. Çok yavaş. Talhım şunu okudu. "Şu, Mi, San Sui ve Tulm, birlikte kardeşler olarak, şunu diyoruz. Biz mekanik adamlar olarak çeşitli eyaletlerden, büyük becerimiz sayesinde bir araya getirildik. İmparatorun evinin gölgesinde, ki mezarı bitireceğiz, bronz kapılar takacağız, ayrıca filozofun yaptığı makineyi kuracağız. Birimiz diğerine dedi ki, imparator güçlü hazinelerle birlikte gömülecekse, bu yerin tüm mekanik sırlarını bildiğimiz için geri dönmenin bir yolunu bulsak ve gömülü bir hazine varsa onu alalım, ve kabul ettik. Bu yüzden, eğer ölmüş olursak, büyük bir girişim yapacak oğullarımıza rehberlik etmek için bunu yazdık. Bronz kapı girişte düşer ve ancak 50 öküzün gücüyle kaldırılır ve alınır.
Kapının kendisi kadar büyük bir çukur açtık ve o zeminin altında hiçbir şey sağlam değil. Girişin her iki yanında, iki büyük kaya arasında oyulmuş iki bronz heykel gömülü, taşların arasında bir parmak uzunluğunda. Bunlara dokunulursa kapı yeniden düşer. Ama asla kaldırılamaz, yalnızca 50 öküzün gücü hariç. İçinde iki gümüş lambanın yandığı büyük bir mağara var. Kapanma günü. Bu lambalardan birinden uzun bir bronz zincir çatı boyunca bir tünelden geçiyor. Mekanik olarak bağlantılı. Kapıya en yakın olan gümüş lambayı çekerseniz, bronz gümüş kapının tamamı ve basamaklar açılacak. Bu tüneli kendim yaptım ve zinciri mekanik bir yapıyla yerleştirdim. Ruh adımları dışında tüm adımlara dikkat et, çünkü onlar şeytani bir şekilde yapılmış. Gümüş kapının içinde büyük nehirlerin aktığını göreceksiniz. Harika bir şekilde ve mağaranın tavanındaki bu yer büyük bir emekle pürüzsüzleştirilmiştir, birçok yıldız gibi değerli taşlar. İmparator burada konulacak, o ve eşleri. Her iki yanda kazılmış altın ve gümüş süsler dökülecek. Hayatında taktığı mücevherler, eşlerinin ve kan akrabalarının mücevherleri de orada olacak. Anılarımız, onlara şans veren, onları krallardan daha zengin kılan ve barbarların eyaletlerinden daha büyük topraklar bağışlayan çocuklarımız tarafından kutsansın. Talhım bu belgeleri 2 kez okudu. Köşe yazısıyla bir defterinin ilk sayfasına kaba bir çeviri karaladı ve okurken düzeltti. Sonra dedektife baktı. Tilizinli de diğerini ele geçiren ateşin bir kısmına kapılmıştı. "Ne düşünüyorsun?" diye sordu Talhım. "Bence harika bir keşif," dedi Tilizinli ve bunu kastederek söylüyordu. Çünkü bu belge onun için, Talham'ın Li Dağı'nın altındaki kasalardan güvence alabildiği her şey kadar değerliydi. Olağanüstü dokuya sahip kağıt üzerine yazılmıştı. Aslında, bugün, Hint kağıdı, olarak bilinen kalite kadar inceydi. Karakterlerin çok azı zarar görmüştü ve bu kayıplar, belgedeki katlamalardan kaynaklanıyordu. Talhım şaşkın bir şekilde kaşlarını çatarak başını kaldırdı. "Yine de bu bize dağın yerini söylemiyor mu?" dedi. Tilizinli başını salladı. "Garip bir şekilde, bu yerin böyle belirlenmesi gerektiğini hiç düşünmemiştim," dedi. Muhtemelen Çin Büyükelçisi, mezarın coğrafi konumundan çok dağın kendisinden bahsetmişti. "British Museum'daki bazı kitaplara bakıyorum," dedi. "Görünüşe göre imparator, doğduğu toprakta gömülmüştür. Bildiğiniz gibi, o neredeyse bir Çin tahtının gaspçısıydı. Bugün bildiğimiz imparatorluğun varlığını sürdürmesi, eyaletleri birleşik bir bütün haline getirene kadar mümkün olmamıştı. O, bir tür tarih öncesi Bismarck'tı. Ben de bunu düşündüm," dedi Talhım. Eski Sin krallığı kaba bir daire içindeydi ve Hu Sin kasabası bu dairenin merkezinin bir parçası. Açıkça Pekin çevresindeki Li Dağı değil. Uzun bir sessizlik oldu. Talhım bozdu. "Gecikme," dedi, "aktif zihin için iğrençtir. Eylem, canlılığın özüdür. Bir uçta sıkı sıkıya tutulan saniyeler, diğer uçta huzur saatlerini azaltır. Bu mükemmel ilkeleri bitirdiğinde," dedi Tilizinli hafif bir gülümsemeyle, "belki konuya gelirsin. Demek istediğim şu," dedi Talhım kısa, "gitmeli ve o mezarı başkası keşfetmeden önce bulmalıyız. Bakın, elimizde de Costa ve müttefiklerine reddedilen bilgiler var. Yeşim Bilezik'teki bilgiler." "Biz mi?" dedi Tilizinli, kaşlarını kaldırarak. "Biz," dedi Talhım sakin bir şekilde. "Bana çok nazik davrandın ve gerçekten de bana öyle bir misafirperverlik gösterdin ki küçük miktarda destek sağlamak için bile ileri gittin." "Hayır, hayır," diye devam etti. Çünkü Tilizinli onu susturmak istiyordu. "Bu konular, maddi açıdan değerlendirildiğinde, bir ruhun eğilimlerini gösterir. Bir zamanlar düşündüm ki," ama Tilizinli onu kesti. Kaptan Talham'ın konuşmaları yanlışlıkla uzun ömürlüydü ve Tilizinli kendini daha çok geçici bir konumda görüyordu. Bunun dışında Tilizinli'nin yapacak işleri vardı. Bu tanımın kapsadığı her şey, ülke genelinde dolaşıyordu. Shelter sistematik olarak aranıyordu. Limanlar gözetleniyordu ve hiçbir Çinli, dedektiflerin sıkı denetiminden geçmeden bir okyanus gemisine binemiyordu. Buna rağmen, adamdan hiçbir iz bulunamadı. Ne Talhım ne de Tilizinli, adamın kaçmaya çalışırken boğulduğu teorisine katılıyordu. Talhım her zaman çoğu adamdan daha güçlü görüşler taşırdı ve onları daha büyük bir güçle ifade ederdi. Hatta drifting gruplarına eşlik edecek kadar ileri gitti, kanal kıyılarında. Ara sıra boş çabalar için küçük konuşmalar yaptı. Utanç verici bir durumdu. Tilizinli ise nazikliğiyle arayıcıları kurtardı.
Tilizin'in talimatıyla Curzon Caddesi'ndeki ev gece gündüz gözetim altındaydı. Eğer kız aracılığıyla Talham'a bir darbe vurabilirse bunu yapacağını çok iyi biliyordu. Hiçbir yanılsaması yoktu. Gazeteler bu olaya büyük ilgi gösterdi ve kaçak Çinlinin şişelenmesi neden coşkuyla söz ettiler. Kısa sürede herkesin aklına kazınan bir kelime oldu. İngiltere'nin kaçan bir katili yakalamak için şişeleme yapması halk hayal gücünü tutuşturmuştu. Garip olan şuydu, en büyük zorluk, Çin'de tanınan herhangi bir kişiyle onu eşleştirmek konusundaydı. İlişki iddia ettiği Taipan valisinin hükümeti telgraf göndermişti, tek oğlunun Nanking'de eğitimini sürdürdüğünü ve aranan adamın olamayacağını belirtmişti. Buna rağmen Çin hükümeti, eğer suçlu Çin topraklarına ulaşırsa her türlü yardımı ve kapsamlı cezalandırmayı vaat etmişti. Tilizinli ise adamın oraya kaçmak niyetinde olduğunu biliyordu. Talham eve gitmişti ve değerli belge Tilizinli'nin güvenli yerinde kilitliydi. Dedektif de çok ihtiyaç duyduğu gece uykusuna hazırlanıyordu. Tam o sırada sade bir zarf getirdi uykulu hizmetçi. Zarfın üzerinde dedektifin adı yazıyordu. "Bu nasıl geldi?" diye sordu Tilizinli. "Küçük bir çocuk tarafından, efendim," dedi adam. Tilizinli zarfı ışığa tuttu. İçinde katlanmış bir kağıttan başka bir şey görünmüyordu. Zarfı yırttı. Yalnızca birkaç kelime vardı. Ama bu kelimeler özellikle ilginçti. Mektup başlıksızdı ve şöyleydi: "Bir gün senin için çok değerli birini şişeleyeceğim, arkadaşım, ve emin olabilirsiniz ki o tekrar elime geçtiğinde, yapabileceğin hiçbir şey onu kurtaramaz." Tilizinli mektubu tekrar okudu ve haberciye çağırdı. Çocuk ona çok az şey söyleyebildi. Yalnızca bir adamın mektubu verdiğini ve onu teslim etmesini istediğini söyledi. Adam tanımlaması Tilizinli'nin aklındaki hiçbir kişiyle örtüşmüyordu. Başlangıçta gönderilen haberci ise kendi bildiği nedenlerle bir vekil seçmişti. Çocuğu gönderdi, mektubu 3. kez okudu. Sonra Curzon Caddesi'ndeki muhafızların yerlerinde olduğundan emin olmak için bizzat kontrol etti ve yattı. 48 saattir gözlerini kapamamış bir insan gibi derin uyudu. Gündüz vakti hizmetçisi çikolata ve tost getirdi. Yanında az sayıda mektuptan biri de vardı. Bizzat ona adreslenmiş. Von Yale'den geliyordu. Sevimli küçük bir nottu. Yaptığı hizmet için teşekkür ediyordu. Ama adı S. Talham olarak geçiyordu. Tilizinli gülümsedi. Heyecan geçmişti, kurtarmanın coşkusu yatışmıştı. Kızın Talham'ı, oynadığı rol için suçlayabileceğini hayal etti. Bu konuda yanılmıştı, ileride bunu keşfedecekti. Günün tamamını Scotland Yard'ın laboratuvarında geçirdi, yeni bir parmak izi yönteminin değerini kanıtlamak için deneyler yaparak. O gece ve ertesi gün Talham'ı görmedi. Kağıdın keşfinden 3. kızın kaçırılmasından 4. gün, Talham büyük bir heyecanla yanına geldi. "Londra'da da var," dedi kısa bir süre, kendinden memnun, ansiklopedi dedektifine bilgi verebilecekmiş gibi görünüyordu. Tilizinli başını salladı. "Biliyorum," dedi. "Dahası," dedi Talham, "son 2 gündür birkaç kişi tarafından takip ediliyorum. Dün gece onları karanlık bir avluya çekmeye çalıştım, dövmek için. Bunu yapmadığına çok sevindim," dedi Tilizinli kuru bir şekilde. "Çünkü onlar Metropolitan Polis'in saygın üyeleri, benim seni olası zarardan korumak için görevlendirdiğim kişiler." Talham biraz hayal kırıklığına uğramış görünüyordu. Diğerinden zekası ve algısı için övgü almayı bekleyerek gelmiş gibiydi. "Ama Londra'da da olduğunu nereden biliyorsun?" diye sordu Tilizinli. "Çünkü onu gördüm," dedi sakin Talham ve bu gerçeği yeterli buluyordu. Tilizinli kaşlarını kaldırdı. "Onu gördün ve tutuklamadın mı?" "Oldukça zordu," diye açıkladı Talham. "Piccadilly Circus'taki metro istasyonunun platformundaydım, tren hareket ederken. Arka arabada benden yanına geçerken hız kazanıyordu ve, yemin ederim, tam oturan bir adam vardı. Sakallıydı. Ayrıca sol gözünün üzerindeki yara izinden tanıdım. Tam yanıma geldi, gözlerini kaldırdı ve o anda emin oldum. Treni durduramadım. Bu arada," diye ihmalce ekledi, "istasyon şefine ve birkaç çalışanına bildirmem gerektiğini belirtmek zorunda kaldım. Yeraltı demiryolunda belirgin bir küstahlık nedeniyle." Tilizinli, Talham'ın istasyon yetkililerine kendini çok itiraz eder hale getirdiğini anladı ve onlara içten sempati duydu. "Bir sonraki istasyona telefon edebilirdim," dedi, "ama muhtemelen zamanında ulaşamazdım." "Ulaşsaydım bile." "Her neyse, aramadın," dedi Tilizinli gülümseyerek. Ve sonraki istasyonda indi ve kayboldu. Talham başını salladı.
Birkaç gündür Londra'da olduğunu biliyorum, dedi Tilizinli. Aslında bunu öğrenmek o kadar da akıllıca değildi. Çünkü kesinlikle ondan gelen bir not aldım. Scotland Yard yapabildiğinden fazlasını yapamaz. Eğer bir uçağa binmezse ve bu ihtimal için hazırlık yaptık, sanmıyorum ki İngiltere'den nasıl kaçacağını görebilsin. Tilizinli izin başvurusunda bulunduğunu söyledi ve ertesi hafta Çin'e gitmeye hazırlanıyordu. Eğer Talham'ın heyecanlanmasını, sevinmesini ya da hoş bir şekilde şaşırmasını beklemiş olsaydı, hayal kırıklığına uğrardı. Talham, Tilizinli'nin Göksel Krallığın çeşitli ilgi alanlarını ziyaret etme fırsatını değerlendireceğini ve girişiminin macerasının tadını çıkaracağını düşünüyordu. Her şey, elbette, bunun başına ne geleceğine bağlı, diye devam etti dedektif. Tutuklanırsa ayrılamam, tutuklanmazsa ayrılabilirim. Tek umudumuz, onun gizemli bir şekilde ve kendine özgü bir biçimde ülkeden çıkmasıdır. Aslında, dedektif o haftada sonraki haftada, ne de ondan sonra ayrılamadı. 3. haftanın cumartesi günü bir mektup geldi. Üzerinde Madison Square Gardens postanesi damgası vardı. El yazısıyla yazılmıştı. Kısa sürdü ve önceki kısa mektuptaki tehdidi tekrarladı, ama daha spesifik olarak. Gereksiz olduğu için yeniden yazılmayacak. Tilizinli, onu davayı etkileyen diğer belgelerle birlikte kilitledi ve ayrılmaya hazırlandı. Bu harekete en çok ilgi duyan bir adam daha vardı. Tilizinli. Yaşlı Raymond de Costa, acı ve nefretle dolu, üstelik korkak bir adamdı. Bir yanda yasadan ve onun intikamından korkuyordu, diğer yanda, oyunu kendisinin oynadığı ortaya çıkarsa ne olacağını düşünüyordu. Sabah gazetelerinde yayımlanan haberlerin Amerika'ya ulaşması yaşlı adam için büyük bir rahatlama oldu. Bu, onu Tilizinli'nin ve o dayanılmaz arkadaşının peşine düşmeye serbest bıraktı. Belgeyi kaybettiğini keşfetti sonunda, çok şey kaybetmişti. Ama dedektifi hırsızlıkla ilişkilendiremiyordu. Ta ki valet, çamaşır odasından gelen gömleğindeki mürekkep lekesine dikkat çekene kadar. "Gömleğinizde biraz mürekkep var, efendim," dedi adam. De Costa kaşlarını çatarak bunu hatırladı. "Evet, at git," dedi kısaca. Adam giysiyi hafifçe gülümseyerek katladı. De Costa bunu fark etti ve öfkesini adama yöneltti. "Çok üzgünüm efendim," dedi adam özür diler gibi. "Gülümsemiyordum gömleğine, bir zamanlar bir beyefendinin 50 pound çalındığını nasıl gördüğümü hatırlıyordum." "Bunu duymak istemiyorum," diye hırladı yaşlı adam. Sonra merak onu ele geçirdi. "Sanırım bana söylemek için can atıyorsun," dedi nazikçe. "Nasıldı o?" "West End'de oldu," dedi vale. Bir adam bir kafenin girişinde dolma kalemiyle not yazıyordu. Tesadüfen salladı ve beyefendinin gömleğine damla düştü. Bunu yapan beyefendi çok üzüldü ve kendi ipek mendiliyle sildi. "Ama efendim," silme işlemi devam ederken ustamın paltosunun iç cebinden bir demet not düştü. Adam anlattıkça De Costa'nın yüzü bir tablo gibiydi. Şimdi anlamıştı. Kağıt kaybolmuştu. Öyleyse Tilizinli'nin evrakı vardı ve aynı zamanda büyükelçilik soygununa ortak olduğuna dair kanıtı da. Ama öyle miydi? Kimse çalınan belgeleri tespit edemezdi. Soruşturmada da böyle belirtilmişti. Hayır, saygın Raymond de Costa için herhangi bir kanıt yoktu. Yoksa şimdiye kadar tutuklanmış olurdu. Üstelik, tanınmış bir antikacıydı. Çin nesneleri, sanat, edebiyat koleksiyoncusuydu. Böyle bir şeye sahip olmak için her türlü bahanesi vardı. Elinde transkripsiyon vardı ve belgenin antikacı hariç hiçbir değeri yoktu artık. Hemen harekete geçmeliydi. Talham, Von Yale'le evlenme teklif etmişti. Bu, pek çok toplantıdan sonra geldi. Upper Curzon Street'teki evde çok sayıda ziyaret, uygulamalı mekaniğin geleceği üzerine uzun konuşmalar ve bunlar Bayan Yale'e teslim edildi. Yale bu tür konularda bir hissedarın çıkarı olarak değerlendirilebilecek ilgi gösterdi. Sonunda Talham, uykusuz bir gecenin ardından sabah 5'te Yales'in kapısını çaldı. Bu ifade ciddiyetle yapılıyor. Çünkü doğrudur. İşte o şaşırtıcı saatte Kaptan Talham, uzun boylu, yakışıklı, bronzlaşmış ve zarif bir adam. Yale ailesinin kapısını çaldı. Terlik seslerini duymadan önce yarım düzine kez çalmıştı kapıyı. Uykulu bir hizmetçi onu kabul etti, isteksizce de olsa. Koridorda beklemesini istedi ve hanımefendisini uyandırmaya gitti. "Unutma," dedi Talham ciddi bir şekilde, "yalnızca Bayan Von'u görmek istiyorum." Hizmetçi geri döndü ve onu oturma odasına götürdü. Talham perdeleri ustalıkla kaldırdı. 5 dakika içinde kız içeri girdi.
Uzun koyu mavi bir kimono giymişti, kenarları Rus nakışlarıyla işlenmişti. Muhteşem saçlarını bir Baudoil şapkasının altında gizlemişti. Olağanüstü güzel görünüyordu, onu hiç bu kadar güzel görmemişti. Endişeliydi de. Doğal olarak, bu beklenmedik çağrıyı ancak daha önce yaşadığı tehlikelerin tekrarı olarak yorumlayabiliyordu. "Sizi görmek için aradım, Bayan Yale," dedi Talham ciddi bir şekilde. "Çok önemli bir mesele var." Başını salladı ve bekledi. "Dün gece, ya da daha doğrusu bu sabahın erken saatlerinde, Bay de Costa ile bir röportajım oldu," dedi Talham. O röportajın ayrıntılarını anlattı. Kız sadece olağan bir ilgiyle dinliyordu. Ona söylenebilecek her şeye karşı açık görünüyordu. Gözlerinde sempati ışığı vardı. Sert, düz sırtlı sandalyelerden birine oturdu, elleri çaprazlanmış dizlerini yavaşça kavruyor, hiçbir şeyi atlamadan, hiçbir şeyi abartmadan anlattı, belki kendi öngörüsü ve becerikliği dışında. Talham, adil korsanlık olarak tanımladığı eyleme kadar her şeyi anlattı. Sonra imparatorun mezarının tüm hikayesini aktardı. Bitirdiğinde bir duraklama oldu. Sonra nazikçe söyledi. "Anlıyorum, Kaptan Talham, ve güveniniz için teşekkür ederim. Anlattıklarınıza sevindim. Çünkü Bay de Costa dün gece bana bir versiyon gönderdi. Bu, sizin anlattığınız kadar kendinize iltifatsız değildi." Hoş olmayan bir anıyı düşünür gibi kaşlarını biraz çattı. De Costa tehdit etmişti. Bunu Talham'a söylemedi. Şimdi ise panikle fark etti ki yaşlı adamın istediği bilgi, o an elinde değil, şimdi onu elinde tutuyordu. "Neden, neden geldin?" diye sordu. "Bunu bilmeye hakkın var," dedi Talham. "Tüm düzenlemelerimi acele yapmalı ve Çin'e geri dönmeliyim. Geri dönemem, ta ki bir şeyi bilesim. Bir gün bile bekleyemem," dedi kararlıca, aklımda şüphe varken. Bayan Yale, elleri sıkıca kenetlenmiş, yüzü gergin ve öne eğilmişti. Yeni bir Talham, daha önce hiç görmediği bir Talham. Güçlü, temiz ruhlu bir adam, yüzünde parlıyordu bu. "Bir ortak istiyorum," dedi. "Seni istiyorum." Son kelimeyi doğrudan söyledi. Yavaşça ayağa kalktı. Hala aynı tavırla ona bakıyordu, ricasını yaptığı andaki tavırla. Ve yüzünden acıma ifadesi, ve başka bir şey geçti. "Üzgünüm, Kaptan Talham," dedi alçak bir sesle. "Kabul edemiyorum, ama bana ne kadar büyük bir onur verdiğinizi fark ediyorum." Ayağa kalktı ve derin bir nefes aldı. "Kabul edemezsin," diye tekrarladı. Konuşacak kendine güvenmiyordu, ama yavaşça başını salladı. Sonra bir duraklama, o bitmek bilmeyen duraklamalardan biri. Sinirler çok zorlanıyordu. İkisi de konuşmadı. Talham'ın gözleri yerdeydi. Onun yüzünde acıma dolu bir şey vardı. 5 dakika gibi hissettirdi, ama aslında çok daha kısaydı. Sonra Talham, dedi. Sadece bunu söyledi. Acı için bir, değil, sürpriz ya da kayıtsızlık için bir, da değil. Sadece, Talham o unutulmaz sabah evden ayrılıp döndüğünde. Von Yale, muhteşem ve sonuçsuz arayışından sonra küçük oturma odasında oldukça uzun bir süre geçirdi. Burası, amansız gri sabah ışığında parlayan bir daire değildi. Böyle bir saatte elektrik süpürgesinin izlerini görürdün, amatör vernikçilerin çatlamış sandalyelerde yarattığı renk değişikliklerini, halının zayıflayan yerlerini ve en korkuncu, Bayan Yale'in geçen yıl getirdiği, Gloire de Dijon, güllerin açık yapaylığını. Von pencerenin yanına oturmuş, bir kolunu sandalyenin sırtına atmış, diğer kolu kimonosunda gevşekçe sarkıyor, düşünceli bir şekilde bir nakış parçasını açıp kapıyordu. O an annesinin derin uykusuna minnettardı, çağrıdan habersizdi. Von Yale, görev bilincine bağlı bir kız olmaya çalışıyordu. Bazen tehlikeli derecede mutluluğa yaklaşıyordu. Annesinin varlığı ise onu hemen yanına çağırırdı. Yalnız olmak güzeldi, sessizlikte ve tatlı ışıkta, bu sorunu düşünmek için. Çünkü Talham bir sorundu. 2 hafta önce teklifini kahkahalarla geçiştirmişti ve kaybolup giden sırtını görünce rahatlamıştı. Ama şimdi, bu uzun, kahverengi adam, bariz samimiyetiyle bitmek bilmeyen konuşmaları, neredeyse kibirli dürüstlüğüyle, onunla bir yer almıştı. Başka hiçbir erkeğin işgal etmediği, edemeyeceği bir boşluğu doldurmuştu. Talham haklıydı. Çünkü doğa onun gibisini bir daha yaratmazdı. O niş tam olarak neredeydi? Bu soru onu şaşırttı. Uzun düşünceyle bu soruyu yanıtlayabilseydi, sorun artık sorun olmazdı. Nerede duruyordu? O anda hiçbir aşk hissi yoktu, gençlerin anladığı anlamda. Nabzı yaklaştığında hızlanmıyordu, gidişinde ruhu kararıp sönmüyordu.
Kemiren bir ağrı ya da tatmin edilmemiş bir özlem de yoktu. Geleneksel belirtilerin hiçbiri. Ve yine de, Fransız pencerelerine yürüdü ve açtı. Dışarı çıktı, küçük taş balkona. Sokağa yukarı aşağı baktı. Kimse yoktu görünürde. Bu saatte dışarıda görünmek Upper Curzon Street sakinleri için sosyal bir suç sayılırdı zaten, gecelik kıyafet içinde özellikle. Duyarsızca, uzun ve biraz da özlemle. Talham'ın gittiği yöne bakıyordu. O, bir arkadaştan daha fazlasıydı. Ama kabul edilen anlamda bir arkadaş bile değildi. Dostluğun büyümesini işaret eden güvenler tek taraflıydı. Talham konuşmuştu, bunu biliyordu. Mükemmel bir dinleyiciydi. Talham'ın tutkusu bir ilham kaynağıydı. İlk bakışta doğan bir şey. İlk görüşte aşk diyebilirdi buna. Ama bu terim nefret dolu bir terimdi. İdealin gerektirdiği şeyle karşılaştırıldığında, bu iki ruh birlikte ışığa sıçramalıydı. Birbirinden ayrı uyuyan iki kimyasal element gibi, çarptığında bağımsız özelliklerini bırakıp yeni bir unsur oluşturuyorlardı. Ama tüm sıçramayı Talham yapmıştı. Kız sadece pasif bir araçtı. Talham'ın göz kamaştırıcı kişiliğinin yansıttığı bir perde. Talham, Von Yale'de çalan bir arama ışığıydı. Kendisi ise hiç aydınlatma gücü üretmemişti. Üşüdüğünü söylemek saçma olurdu. Tüm kadınlar soğuktur, tıpkı tüm erkeklerin yalancı olduğu gibi. Karanlık odada bir elmas bir tuğladan ayırt edilemez. Cehaletin karanlığında el yordamıyla ilerleyenler, kızın kalbinin ateşlenmesi gerektiğini düşündükleri boşuna çabalarında soğutucuya çarpar ve düzensiz biçimde geri çekilir, kötü niyetli epigramlar yazar. Balkonda uzun süre durdu, sonra odaya döndü. Onu içeri alan hizmetçi hala kırgın bir bekleyişle duruyordu. Adı Marta Endi ve renksiz yapısında hiç romantizm yoktu. Kalkma saati 7'ydi, 5'te kalkmıştı. Bu yeterliydi. "Beni ister misiniz, hanımefendi?" diye sordu sabırsız bir bekleyişle. Von başını salladı ve kız uzaklaştı. "Sanırım şimdi uyuyamayacağım," dedi acı bir şekilde. Güzel bir sabah, bir beyefendinin araması için ne güzel bir saat. Başka birçok şey söyledi ama sesini kıs kıs tuttu, aşağıdaki kıza yalnızca anlamsız sesler ulaşıyordu. Her cümlenin sonunda yükselen bir ton vardı. Marta alışılmış saatte aşağı indiğinde, küçük hanımefendisini tam giyinmiş buldu. Üstelik sokak kıyafetleriyle. "Covent Garden'a çiçek almaya gidiyorum, Marta," dedi Von. Marta dudaklarını sıktı ve kapı kapanana kadar hiçbir şey söylemedi. "Nev," dedi Marta, gözlerini tavana kaldırarak. Muhteşem bir sabahtı. Hava tatlı ve temizdi. Şehrin meydanlarını ve uzun düzenli sokaklarını saran altın güneş ışığı, gerçek bir hayat iksiriydi. O sabah sert asfalt zeminde bile bir pınar vardı ve kız yürürken kendi kendine sessizce şarkı söylüyordu. Covent Garden pazarı, Talham'ın evine pek uzak değildi. 1 saat sonra Strand'da duruyordu. Kollarında çiğ çiçekler. Kervansarayı oluşturan büyük binaları düşünceli bir gözle inceliyordu. Upper Curzon Street'te kahvaltı nadiren hoş bir yemek olurdu. Bayan Yale'in kentsel yapısı, zarafeti ve Dışişleri Bakanlığı havası, bu kadar erken saatlerde görünmezdi. Büyük ev sahibi saat 11'de, sabahın 9'unda ise sirkeli ev hizmetçisi olurdu. Doğa sanki süreçleri tersine çevirmişti. Gece kelebeğinden, işin en işbilirini üretmişti. Bayan Yale'in tabağının yanında bir yığın mektup duruyordu kahvaltıda. Von çoktan yemeğine başlamıştı. Yaşlı kadın ona gözle gözün arasındaki bölgeye hafif bir öpücük verdi, otomatik olarak bağlılığını simgeleyen bu jest. Sandalyesine oturdu, peçetesini açtı, mektuplara baktı ve aynı anda pastırmayı eleştirdi. Von ona boş boş baktı. İçgüdüsel olarak üvey annesinin girişinde zihninin ses geçirmez kapıları kapandı. "Faturalar," dedi Bayan Yale sertçe. "Boynuzlarımızı çekmemiz gerekecek." Von hiçbir zaman Bayan Yale'in bahsettiği boynuzların tam olarak ne olduğundan emin olamamıştı. Eğer cornucopy'in boynuzu gibi ise, genellikle boş çekilirdi. "İşte bu sinir bozucu aracım," dedi yaşlı kadın, uzun bir hesap tablosuna bakarak. Ona özellikle Long Island Gaz 84'e ulaşana kadar satmamasını söylememiş miydim, ve işte 81'e sattı. "Şimdi 76'da, dedi Von kuru bir şekilde. "Bekleseydin 84'e ulaşana kadar çok daha fazla kaybedebilirdin." Hisse piyasası raporunu incelemişti, kendini savunmak için. Bayan Yale başka bir mektup açtı. Çok kısaydı ve görünüşe göre hiç hoş değildi. "Aman tanrım," dedi. Kahvaltıdaki dili genellikle böyle güçlüydü. Bu adanmışlığı,
Kocasının cennete taşıdığı militan kılıçtan çok uzun zaman önce alınmıştı. "Ne oldu? Bankadan mı?" diye sordu Von. Bayan Yale en sert küfürlerini banka için saklardı. 80 pound fazla borç çektiğimi söylüyor ve hemen düzeltmemi istiyor. Bayan Yale, haksız sayılmayan bir sertlikle üvey kızına baktı. "Bu saçma," dedi, "saçma. 80 pound fazla borç. Neden? Hayatımda böyle bir şey duymadım." Von gülümsedi. Bu deneyimi daha önce de yaşamıştı. "Ne olduğunu biliyorum," dedi Bayan Yale ani bir kararla. "Hesabımı çalan o berbat at yarışı banka memurlarından birini yakaladım. Ne kadar dikkatsiz olduğumu bildiklerinden hesabımı çalıyorlar. Başından beri şüpheleniyordum. Geçen seferinde, anne," dedi Von sessizce, "Marta'nın boş çeklerini kullandığından şüpheleniyordun. Neden bütçe tablosu tutmuyorsun? O zaman ne kadar paran olduğunu anlarsın." Bayan Yale cevap vermedi. Hızla sabah yazışmalarını incelemeye devam etti. Tatmin bulamadı. 2 özel mektubu ayırdı. Bunları dikkatle okudu. Sonra katlayıp zarflarına koydu. Yanında asılı duran çantaya iletti. Tüm dünyalar için bir kılıç gibiydi bu çanta. Uzun ve onaylayıcı bir bakış attı. "Canım," dedi sonunda, "iyi bir evlilik yapmalısın." "Öyle miyim?" dedi kız soğukkanlıyla. "Sadece kısa romanlarda iyi evlilikler yapıldığını sanıyordum." "İyi bir evlilik yapmak derken tam olarak ne demek istiyorsun?" "Yorucu olma, Von," dedi Bayan Yale. "İyi bir anne oldum sana. Londra'daki en uygun erkekleri yanına getirmek için elimden geleni yaptım. Parayı su gibi harcadım, bu arada mutfak ocağına baktırmamız gerekiyor, Marta bana yeniden duman çıktığını ve fırını ısıtamadığını söylüyor. Neredeyim, ah, diyordum ki, parayı su gibi harcadım ve biraz geri almaya hak kazandığımı düşünüyorum." Aceleyle söylemeye başladı, "Hiçbir maddi ödül beklemiyorum fedakarlıklarım için." Von bunların hepsini daha önce duymuştu. Bu sohbet neredeyse hayatının bir parçasıydı. "Düşünmeden edemiyorum, sevgilim," dedi Bayan Yale başını dik tutarak ve soluk mavi gözleriyle üvey kızına geniş bir açıyla bakarak. "Çabalarımın her zaman takdir edilmediğini düşünmeden edemiyorum. Mesela o yeni elbise, yaz indirimlerinden aldım, hiç giymemişsin. Bana tamamen uygun değil, anne," dedi Von. "Söylediğimi sanıyordum. Görünmek istediğim türden bir elbise değil. Her zaman kendi seçimimi tercih ederim." "Bu biraz sinirli," dedi üvey annesi. "Bu yaramaz bir sinir." Von cevap vermedi. Bu konuyu tartışmak faydasızdı. Sonra, "Geçen gece, Bay de Costa o korkunç Çin halkından seni kurtardığın için tebrik etmek aradı." Von'un dudakları küçümseyerek kıvrıldı, "Hiçbir mücevhersiz geldin. Yine de, kendi masanın üzerinde, giymen için odanda bıraktım, kendi incilerimi, kendi bileziklerimi." Von gülümsedi. "Sevgili anne," dedi, "taklit incileri takmayacağım. Hem de bu eve gelme alışkanlığı olan herkes boynunu en az 12 kez görmüştür." "Görüyorsunuz, oldukça ayırt edilemez," dedi dikkatlice söyleyerek. "Gerçek olsaydılar, 50.000 pound'dan az değer biçilemezlerdi. Bu şeylerde belli bir incelik var," dedi Bayan Yale belirsizce, ama konuyu takip etmedi. Kendi yemeği neredeyse bitene kadar bekledi. Kız da yemeğini bitirip masadan ayrılmak için peçetesini katlamıştı ki, saldırıya geri döndü. "Peki ya genç de Costa?" diye sordu. "Peki ya o? Sana evlenme teklif etti mi?" "Gerçekten unuttum," dedi Von umursamazca. "Bu insanlar evlenme teklif ediyor sanki mekanik olarak. Onu sevmiyorum, biraz kurt o." Bayan Yale kaşlarını çattı. "Çok nazik bir tanım," dedi sertçe. "Babası son derece zengin. Üstelik hiç görmediğim kadar güzel bir bilezik verdi sana, çok yakıştırıcı." Açıklama için durakladı. Ama Von hiçbirini sunmadı. "Peki ya Kaptan Talham?" Von masadan kalktı. "Bu konuları kahvaltıda konuşmayı önermem, anne," dedi. "Biliyor musun, her şeyin romantizmini alır. Aşkı ve evliliği soğuk pastırma seviyesine indirir." "Ama teklif etti mi?" diye ısrar etti Bayan Yale. "Ne yaptı?" diye sıyrıldı kız. "Sana evlenme teklif etti mi, sevgilim? Şunu söyleyeyim sana. Kaptan Talham çok zengin olmasa da son derece cömert. Umarım seni o korkunç insanların elinden kurtardığını unutmamışsındır." "Evlenme teklif etti," diye kesti kız, "eğer demek istediğin buysa. Aslında, bu sabah saat 5'te arayıp teklifini yaptı." Bayan Yale nefesini tuttu. "Bu sabah evlenme teklif etti," diye inanmaz bir şekilde tekrarladı. "Saat 5'te mi?" "Bu sabah 5'te aradı," dedi kız. "Marta en söyler sana, eğer şüphen olursa." "Neden uyarılmadım?" diye sordu Bayan Yale,
Bir şeyleri kaçırdığı için şikayet ediyordu. Çünkü sana evlenme teklif etmiyordu, dedi kız sakin bir şekilde. Bu tamamen benim işim. Bayan Yale masadan kalktı, biraz incinmişti. Sanırım, Von, dedi hafifçe sahne gibi bir nezaketle, endişelerimi ve fedakarlıklarımı hatırlayabilirsin. Onları unutmam, dedi üvey kızı. Ama maalesef bu benim kaygım ve fedakarlığım. Bayan Yale burnunu çekti ve mendilini amaçsızca aradı, ama başka türlü düşünmedi. Sonuçta Von, gözyaşlarıyla duygulanacak bir kız değildi. Bu gerçeği bir kez daha üzerine tekrar etmeye gerek yoktu. Sertti. Sevgili albay, babası, benzer bir duyarsızlık sergilemişti gözyaşlarına. Ve gerçekten de bu konuda bir makale yazmış ve Kraliyet Cemiyeti'ni okumaya davet etmişti. İstek saygıyla reddedilmişti. Evlilik meselesi, Von'un dediği gibi, tartışma için periyodik bir konuydu. Maalesef, bugünlerde Bayan Yale'in tam olarak nerede durduğunu bilmesi şarttı. Daha önce de bunu ima etmişti, hatta söylemişti. Ama şimdi tam olarak söyleyebilirdi. Long Island gazının eksantrik davranışı. Güney Rusya'daki bir petrol kuyusunun korkunç tutumuna kıyasla hiçbir şeydi. Bayan Yale'in parasının önemli bir kısmı, zaman zaman yöneticilerin kaçınılmaz ve özenli bir şekilde, "the property" olarak andığı yere yatırılmıştı. Bayan Yale yazdıklarında kendilerine, "sizin yönetmenler" diyorlardı. Bu, iyi hanıma onların uzak akrabaları olduğu izlenimini veriyordu. Ama bundan ne kadar tatmin çıkardı bunu yalnızca Tanrı bilir. Yönetmenleriniz, kariyerlerine neşeli ve iyimser başlayan, gelecekteki karları muhafazakar biçimde tahmin eden adamlar, son zamanlarda oldukça karamsar bir hal almıştı. Yönetmenleriniz, dünyanın derinliklerini büyük bir sorun olmadan ve görünüşe göre büyük bir rahatsızlık olmadan inceliyordu. Ya, gizli ve sinsi bir şekilde. Sanki, yönetmenlerin, niyetlerinden haberdar olup komşu petrol sahasına sığınmış gibiydi. Yöneticileriniz, keskin ve kurnaz adamlar, kaçınılmazdı. Komşu petrol sahasını satın aldılar ve Bayan Yale'e özel bir mektupta perspektiflerin en parlak olacağını söylediler, yakında kesin bir açıklama yapacaklarını umduklarını belirttiler. 6 ay sonra kesin bir açıklama yaptılar. Ama gelecek artık en parlak perspektiflerden biri değildi. Petrol, 30 verst panikle geri çekilmişti. Yöneticileriniz, konumlarını değerlendiriyordu. Bayan Yale, sizin yönetmenlerinizin ona olan bağlılığından etkilenmişti. Versets, kelimesinin kutsal kullanımı onu yukarı taşıdı. Sonuçta, bir yerde bir maden vardı ve yabancı bir ülkede, Miles'ın özel bir anlamı vardı. Bir şekilde, şiirsel klasörler ve Bay McDougall ile diğer dış brokerlerden ilgisiz tavsiyeler sonucunda. Eski ahiti çağrıştıran bir süreçle Bayan Yale yaklaşık 800 pound kaybetmişti. Çoğu insan için önemli bir miktar. Upper Curzon Street'te yaşayan ve Bayan Yale gibi davranan bir kadın için ise, kayıptan sonraki sabahı bile etkilemeyen bir şeydi. Von, üvey annesinin bu aptallığını bilmiyordu, yoksa Bayan Yale'den çok daha fazla endişelenirdi. Aslında sevimli hanımefendi kendini çok fazla üzmüyordu. Doğuştan finansör olduğu fikrine takılmıştı. Bir şeyleri değiştirdi. Finansçının numarasını öğrenmişti. Yani Peter'dan ödünç alıp Paul'a ödememek, ama Peter'dan ödünç alıp Paul'un taleplerinin yarısını ödemek ve diğer yarısını kesinlikle hisse senetlerinde marj oynamak için kullanmak. Bu şekilde, hem Peter'a hem de Paul'a olan borç, biraz şansla zaten Paul'un bir şeyi olduğundan azalabilirdi. Bayan Yale günü hoş bir alışverişle geçirdi. Von ise hayal kurdu. Saatlerce hayal kurdu. Talham'ı düşündü, o ilk karşılaşmayı, parkı, yeşim bilezikle ayrılmasının ardından gelen maceraları ve o sabah söylenenlerin hepsini. Aniden bir dürtüyle hareket etti ve ona telgraf gönderdi. Böylece gün ilerledi. Bayan Yale değerli anlaşmasından yorgun ama zaferle döndü. Özellikle bir işe yaramayan ama kesinlikle ucuz olan pek çok eşya almıştı. Akşam yemeğinden hemen önce ikinci ziyaretçi duyuruldu. Von kartı okudu ve kaşlarını çattı. Bay Raymond de Costa, diyordu. Karton üzerine özenle basılmış. Mektubuna cevap istiyordu. Ziyaretçilerin aradığı saat değildi. Tabii ki yemeğe davet edilmedikçe. Martha Ann'in tanık olduğu üzere, akşam yemeği oldukça tutumlu geçerdi. Bayan Yale, yalnız yemek yemek zorunda kaldığında, basit hayatın gerçek bir temsilcisiydi. Martha Ann, ziyaretçiyi oturma odasına yönlendirdi. Sonra uçarcasına Bayan Yale'ı bulmaya gitti, ona 3 pirzola ve 1 pint kurutulmuş çorba varsa,
Bay de Costa da dahil edildiğinde akşam yemeği için çok kötü bir hazırlık olacağını uyarmak için. Von giyiniyordu. Ama birkaç dakika içinde aşağı indi. Yaşlı adam ayağa kalktı ve içeri girerken eğildi. "Cevabınızı istedim, Bayan Yale," dedi de Costa. "Şu anda sana hazır bir cevabım yok," dedi kız sessizce. "Dün vermeye hazır olmadığım bir cevabı bugün veremem. Bilseniz de, ihtiyacınız olan bilgiye sahip olmalısınız." De Costa omuzlarını silkti. "Bu senin için çok şey ifade ediyor," dedi ve annen için de. "Eminim seni ikna edecektir. Annem beni düşünmek için onursuz ve layık bulmadığım hiçbir şeyi yapmaya ikna edemedi," diye yanıtladı kız, sesinde sert bir nota vardı. "Sonuçlarını biliyor musun?" diye sordu yaşlı adam. "Ne tehdit ettiğini biliyorum," dedi kız kararlı bir şekilde. "Kaptan Talham'ı tutuklattıracak, beni şahit olarak çağıracak ve bilezik üzerinde ne yazıldığını sana zorla anlatmaya çalışacaksın." Yaşlı adam başını salladı. "Evet," dedi, "niyetim bu. Arkadaşını pek çok sorundan kurtarabilirsin ve bana tek bildiğin kadarını söyleyerek çok fazla zahmetten kurtarabilirsin." Sessizlik. "Her ne olursa olsun, öğreneceğimi anlat," dedi de Costa acımasızca. "Bu adam bana ağır bir haksızlık yaptı ve ona verdiği tüm rahatsızlıkların bedelini ödetmeyi ve hırsızlık eylemleri sonucu yitirdiğim tüm paraların karşılığını almayı niyetliyim. Bilezik senin değildi, onun da değildi. İngiltere'de beni söylemeye zorlayacak bir mahkeme yok, söylemek istemediklerimi," dedi kararlı bir şekilde. "Yasal olarak, ne kadar talihsiz olsa da, oğlun bana vermeliydi, artık bendeydi. Artık piyasada elden çıkardım. Kaptan Talham'ın izni olmadan sana hiçbir şey söyleyemem." De Costa omuz silkti. "Cevap vermeyi reddetmeniz, olumsuz bir cevap olarak kabul edilecektir. Yalan söylersen yargıçlar ve jüri bunu anlayacak." "Korkma," dedi kibirle. "Hiçbir şey söylemeyeceğim, doğru olmayan bir şey." İşte tam o gergin anda Bayan Yale içeri girdi. Bir bakışta durumu görebileceğiyle övünürdü. Şimdi haklı çıkarmaya çalışıyordu o övüncü. "Ah," dedi nazikçe, yaşlı adamı ve üvey kızını anlayan samimi bir gülümsemeyle. "Görüyorum ki inatçı kızımı ikna etmeyi başardın." "Henüz yapmadım, hanımefendi," dedi de Costa nezaket maskesiyle. "Ama sonunda başarılı olacağımdan şüphem yok." Bir gülümseme ekledi. "Bayan Yale ile çok ciddi bir görüşme yapmak zorunda kaldım ve sizi bu eylemi destekleyeceğinizden emin olarak biliyorum." "Emin olabilirsiniz, Bay de Costa," dedi hanımefendi tutkuyla. "Hangi adımı atarsanız atın, sadece sevgi dolu ve şefkatli bir anne değil, aynı zamanda evrenin ilgisizliğini fark edebilecek kadar olgun bir kadın olarak size eşlik ederim." Neredeyse Talham'a layık bir konuşmaydı. Kıza döndü. "Von," dedi uygun bir üzüntüyle, "henüz hiç kullanmadım, konumun, yaşımın ve uzun zamandan bu yana cennete taşınan o kahraman eşimin bana verdiği saygınlığın otoritesini." Gözlerini otomatik olarak sildi. "Yine de hissediyorum," diye kararlı bir şekilde söyledi, kendini bir kraliçe annesi gibi dik tutarken, "bu durumda belirli bir davranış çizgisi benimsememi. Hepimiz için faydalı ve taşıdığın ismin onuruna yakışır bir çizgi olacaktır." Bay de Costa beni kendi güveniyle onurlandırdı. İkisi arasında küçük bir selam alışverişi oldu. Belirli durumlarda hangi adımları atacağını söyledi bana. Çünkü evin onuru. Elini dramatik bir etkinlikle kızın omzuna koydu. Von derin bir iç çekişle nefes aldı. Elini kaldırdı ve annesinin elini tuttu, sevgisini göstermek için değil. Dayanılmaz ve melodramatik bir durumu hafifletmek için. "Benimle böyle konuşmanın bir faydası yok, anne," dedi sessizce. "Bana yardımcı olmuyorsun, ya da Bay de Costa'ya. Evin onuru, emin olabilirsin, güvenle benim elimde." Küçük çene gururla yukarı kalktı. "Aslında benim elimde seninkinden çok daha güvende. Ama mahkemeyi düşün, gazeteleri düşün," diye bağırdı Bayan Yale. "Skandalı düşün. Bunların hepsini düşündüm," dedi Von küçük bir gülümsemeyle. "Evet, bu ihtimalden senin kadar hoşlanmam." Bay de Costa bunu yaparsa, omuzlarını silkti, "Başka ne yapabilirim?" Her koşulda olursa olsun, yaşlı adama doğrudan baktı, "Kaptan Talham'ın planlarına göre davranırım." Karşılaştığı muhalefet yaşlı adamın öfkesini beyaz bir sıcaklığa çıkarmıştı. Alnındaki damarlar şişiyordu. Ona hitap ederken sesi titredi. "Öğreneceğim," dedi. "O bilezik üzerinde ne yazıldığını öğreneceğim. Eğer bana söylemezsen." Aniden durdu. Kızın omzunun üzerinden, kapıya bakıyordu. Kapı açıktı. Gözleri sabitlenmişti. Çünkü Talham orada duruyordu.
Marta Ann'in huzursuzluğundan kaçarak, habersizce oldukça uzun süredir orada bekliyordu. Kız, yaşlı adamın bakışını takip ederek etrafına döndü. Yüzü önce pembeleşti, sonra bembeyaz oldu. Elleri, buruşmuş mendilini kenetleyip çözüyordu. Talhım omuzlarını öne doğru biraz eğerek ilerledi. Gözleri soldan sağa tarıyordu. Tehlike karşılaşıldığında yaptığı şeydi bu. Ne kadar büyük bir tehlike olduğunu bilmiyordu. Adımın anıldığını duydum, dedi yumuşakça. İkinci kez rahatsız ediyorum bugün, ama veda etmeye geldim. Von'a doğrudan hitap etmedi, ona da bakmadı. Yaşlı de Costa'nın kusurları ne olursa olsun, korkaklık bunlardan biri değildi. Adını söyledim, dedi yüksek sesle, ve şimdi de söylüyorum, Kaptan Talhım, bu genç hanımefendiye söylediğimi tekrarlıyorum. Eğer kaçırdığın o bileziği almaya hazırsan daha fazla müzakere edebiliriz. Aksi takdirde tutuklama için arama emri başvurusunda bulunacağım. Tabii ki, bu Talham'ın kalibreli bir adama karşı en çılgın blöftü. Kesinlikle. Talhım inanılmaz derecede nazikti. Kızın gözleri ona sabitlenmişti. Yüzü biraz endişeli gerilmişti. Talhım ona gülümsedi, teşvik edici ve anlayışlı bir gülümseme. Zaten arama emri başvurusunda bulunduğunuz izlenimini alıyorum, dedi alayca, ama yetkililer bizi uzaklaştırmak için gerekli aracı sağlamayı reddetti. Bilezik konusuna gelince, yine gülümsedi, şu anda olağanüstü süslemenin tam ifadesini aktarmaya hazırız. Ama ne yazık ki mükemmel dostumuz Tilizin'in elinde. Garip bir duraklama oldu. Yaşlı adam gitmek ister gibi bir hareket yaptı. Senden tekrar haber alacaksın, Kaptan Talhım, diye nefes aldı. Ama arama izninin verilmediğini kabul ediyorum. 1-2 gün içinde Çin'den gerekli beyannameler alınacak. Bize yöneltilebilecek her suçlamaya cevap vermeye hazır olacağız, dedi Talhım. Kamu davasının sıkıntısından kaçmak gibi bir niyetimiz yok. Davamızın üstünlüğüne ve adaletine tam olarak inanıyoruz ve akranlarımızın yargısından kaçmıyoruz. Görünüşe göre de Costa bu sonuçları duymak için sabırsızlanıyordu. Talhım odadan çoktan çıkmıştı. Konuşmasını o kadar ustaca ve ustalıkla ayarlamıştı ki diğerinin varlığını dramatik etkisi için gereksiz kılmıştı. Kız, sonu gelmez bir sabırla dinledi. Ama zihni ve kalbi bir kayma halindeydi, her gecikme işkence gibiydi. Bayan Yale ise o muhteşem uyum ve adaptasyon yeteneğiyle Talham'a göre tek izleyici kitlesi olarak kendini konumlandırdı. Mırıldanarak alkışladı, çıkarımlarına katıldı. Soyulmuş bir sadakatin gururlu ve mutlu gülümsemesiyle oturdu. Sonunda Talham'ın konuşması bitti. Seni yalnız görmek istiyorum, dedi Von. Son sözleriyle bu isteği arasında neredeyse hiç boşluk yoktu. Bayan Yale hızla değerlendirdi sessizliği. Neden sana telgraf attığımı açıklamam gerekiyor, dedi. Bayan Yale gösterişli bir sezgiyle parmak uçlarında sessizce odadan çıktı. Sana telgraf attım, dedi sonunda kız, çünkü seni görmek istedim. Başını salladı. Bu insanlar seni endişelendirmiyor muydu, diye sordu. Çünkü gerek yok. Biliyorum, dedi aceleyle. Biliyorum. Ama ne yapacaklarından korkuyorum. Sana karşı tanık olarak çıkmamı zorlayacaklar. Ama ben asla söylemeyeceğim, dedi. Asla, asla. Talhım ona huzursuzlukla bakıyordu. Yeni bir Von Yale'di bu, böyle birini hiç hayal edemezdi. Nefesini kesti. Baştan ayağa titrediğini hissetti ve o an sıtma ateşinin geri döndüğünü sandı. Ama Talham'ın damarlarında o an sıtma mikrobu yoktu. İçinde ona konuşan bir şey vardı. Canlı dalgalarla içinden yükselen bir mesaj. Yaşamının tam merkezini sarsıyordu. Hayatında ilk kez Talhım kelime bulamadı. Hiçbir şey söyleyemiyordu. Dili görevini reddediyordu. Von Yale de daha iyi değildi. Boğazı kurumuş ve boğulur gibiydi. Konuştuğunda sesi tuhaf biçimde kısılmış geldi. Nefes nefeseydi. Kaptan Talhım, diye söylemeyi başardı, size söylemek istediğim bir şey var, bu yüzden çağırdım. Çok olağanüstü bir şey. Ya tutuklanırsanız? Başını salladı. Bu olasılık bile onu durdurmuyordu. Diyelim ki tutuklandılar, diye yeni ve nefes kesen bir şekilde devam etti, gözleri parlıyor ve nemliydi, dudakları soluk alıp verirken fiziksel bir acı içindeydi. Diyelim ki beni tanık sandalyesine, size karşı ifade vermeye çağırıyorlar. İngiltere'de bir yasa var, değil mi? Biliyorsunuz. Hayır, hayır. Yine durdu. Sözcükler çok zordu, neredeyse imkansız. İngiltere'de bir yasa var, diye devam etti bir kez daha, bir eşin kocasına karşı tanıklık yapamayacağına dair. Son sözcükler fısıltıyla söylendi. Bir an göz göze geldiler.
Nefeslerini tutarak bekledi. De Costa eve döndüğünde, her pahasına olursa olsun kendisini küçümseyen ve zarar veren adamdan intikam almaya kararlıydı. Oğlunu mutsuz eden adama, her türlü sonucu kabul etmeye hazırdı. Öfkeli bir adam ne mantıklı ne de basiretliydi, öfkesi soğuyana kadar bir duruşmanın kendisine de dokunabileceği tehlikeyi göremiyordu. Kensington'daki karanlık eve böyle bir ruh haliyle döndü. Tutumlu bir akşam yemeği yiyerek son birkaç haftada yaşananları gözden geçirdi ve acı bir şekilde şansına lanet etti. Yine de yıllar süren planlama ve entrika tamamen boşa gitmemişti. Onlara verebileceği bilgilerle donanmış keşif ekipleri, yakında Mount Lee'ye doğru yola çıkacaktı. Tilizini'ye açık olan kitaplar ona da eşit derecede açıktı. İmparatorun dağını kabaca bir yarıçap içinde bulmuştu. Evi karmaşa içindeydi. Pek çok odadaki mobilyalar Hollanda bez örtülerle kaplıydı. Değerli eşyalar bankaya götürülmüştü. Ağır bagajlar ise bağlanmış ve hazır halde duruyordu. Yolculuğunu bekliyordu. Trans-Sibirya demiryolu üzerinden seyahat etmeyi, bagajlarını güvenilir bir ajan aracılığıyla Şanghay'a göndermeyi planlıyordu. Gerekli biletler masasının üzerindeydi ve yataklı yer aylardır rezervasyonluydu. Bu düşünce yaşlı adamı durdurdu. Talham'ı yargılamak 3 hafta ya da 1 ay sürebilirdi. Kamu savcısını harekete geçirmeyi başarırsa. 1 ay uzun bir zamandı. Daha fazla adım atmadan önce düşünmeye karar verdi. Yemeğin ortasında Gregory de Costa beklenmedik bir ziyaret yaptı. 2 haftadır Gregory evde nadiren uyuyordu. Ve o gece, yaşlı adamın bildiği üzere, şık bir West End restoranında bir partiyle akşam yemeği vardı. "Meram," dedi yaşlı adam, nazik sayılmaz bir tonla. "Sana ne oldu?" Genç adam masanın yanındaki sandalyeye utanmazca oturdu. "Bilmiyorum," dedi. "Sadece bıktım artık, hepsi bu." "Somerez ile yemeği bırakıp mı?" Gregory başını salladı. "Hayır," dedi. "Somerez beni sıkıyor ve bu akşam aynı masada oturamazdım." Kısa bir sessizlik oldu. Sonra genç adam sordu. "Sen yokken ne yapmamı istiyorsun?" "Yap," diye yanıtladı babası. "Neden? Son 1-2 yılda yaptığını yap, sadece Londra'da dolaş." "Senin için Jermyn sokağında bir daire tuttum." Genç adam tuz mahzeninde karamsarlıkla oynuyordu. "Seninle gelmek istiyorum," dedi. "Bu imkansız," dedi de Costa aceleyle. "Her türlü yoksunluk ve rahatsızlıkla dolu bir ülke, buna uygun değilsin." "Genç bir adamsın," dedi nazikçe. "Ama ben hayatı yaşadım. Bu vahşi yerlerin çoğunda bulundum. Şu anki durumuma gençliğimde belirli riskler aldığım ve zorluklar çektiğim için geldim. Senin bu deneyimlerin hiçbirini yaşamanı istemiyorum." Gregory merakla babasına baktı. "Sanırım hayatın o dönemlerde oldukça berbat geçti, değil mi?" Raymond başını sallayarak cevap verdi. "Çürümüş" kelimesi gerçekten de Costa'nın yaşadığı hayatı tanımlıyordu. Filipinler'de ya da Asya'nın uzak ticaret yerlerinde geçirdiği günler, yasal sınırların çok ötesindeydi. Tamamen yasa dışı planları finanse etmişti. Daha korsanca keşiflerin arkasındaydı ve türünün en kötü niyetlileriyle ilişki kurmuştu. Güney Denizi adalarının eski kötü tüccarları bile bunun yanında masum kalırdı. Kensington'ın kutsal kokusu bile o karanlık gençliğin atmosferini tamamen dağıtamamıştı. "Gelmen neredeyse imkansız," diye devam etti. "Karşılaşılması gereken tehlikeler var. Bu son keşif gezim." Genç adam uzanıp gümüş kaseden birkaç üzüm aldı ve düşünceli bir şekilde yedi. "Seni çok seviyorum," dedi aniden. Yaşlı adam zevkini gizlemedi. "Ben de," dedi yumuşakça, "karşılıklı bir sevgi bu." Çocuk bir süre sonra ayağa kalktı ve saatine baktı. "Sanırım gidip bir yalan uydurmam gerekiyor," dedi. "Her neyse, akşam yemeği neredeyse bitmiş olacak, zamanında eğlenceye yetişirim." Babası kapıya kadar eşlik etti ve taksin arka lambası kaybolana kadar izledi. Sonra çalışma odasına döndü. Belgenin çevirisini 1 saat boyunca inceledi. Bu belge artık Tilizini'nin elindeydi. Yeşim bilezik de orada olsaydı ne kadar kolay olurdu belki de. Ama çalışacak yeterince şeyi vardı. Bazı referanslar onu şaşırttı. Ruh adımları, neydi? Devasa çapraz yaylar ve titanik oklar ne işe yarıyordu? 2000 yıllık pas ve çürüme muhtemelen güçlerini yok etmişti. Bu konuda bazı gazete kesintileri aldı ve gülümsedi. Tekrar, şişeleme, ifadesine rastladı. "Pekala, bu zeki İngiliz polisleri Amerika'da olan bir adamı içine çekmişti," diye düşündü. Belgelerini toparlıyordu ve küçük bir dosyanın etrafına lastik bant geçirirken, başını kaldırıp dinledi. En hafif bir ses,
Odanın bir köşesinden gelen küçük, alçak bir vızıltı. Dünyada bildiği tek bir sesti bu. Gizli zili, alan kapısının yakınında küçük bir iteceyle çalıştırılan, özellikle hizmetçileri dışarıdayken gelen gece ziyaretçileri için kurmuştu. Kim olabilir? Masasından bir tabanca aldı ve sessizce aşağıya, hizmetçilerin bölgesine açılan küçük koridora indi. Kapıya sessizce yaklaştı ve dinledi. Hiçbir ses yoktu. Cıvatalar her zaman iyi yağlanmış tutulurdu. Sessizce geri çekti ve kapıyı açtı. Orada iki adam duruyordu. İki küçük adam, hiçbir ses çıkarmadan. "Girin," dedi. Ama hiçbir tepki göstermediler. O zaman anladı. Çinceydi. "Girin," dedi yeniden, kendi dillerinde. Kapıyı kapattı ve elektrik anahtarıyla geçidi ışıkla doldurdu. "Sen," diye nefes kesti. Şaşırabilirdi de, çünkü bunlar onun iki ajanıydı. Çin'e gönderdiğini sandığı adamlar. Mutlu çocuk ve Bahar'ın umudu diye çağrılanlar. Polis tarafından Çin Büyükelçisi'nin öldürülmesi nedeniyle aranıyorlardı. TSİSO tarafından ise yoldaşlarının, kardeşinin, hain bir şekilde öldürülmesi için aranıyorlardı. "Neden buraya geldiniz?" diye öfkeyle sordu. Tıslayan Kanton lehçesiyle konuştular. Huzursuzca kıpırdandılar. İkisinden küçük olan, somurtkan bir ifadeyle sordu, "Nereye gitmeliydik, efendim?" "İngiliz polisinden kaçtık, ama tesis topluluğu bize karşı döndü. Bir sığınaktan diğerine sürüklendik. Neden ülkeyi terk etmediniz?" "Tanrım, imkansızdı," dedi diğeri. "Adamlar tekneleri ve trenleri izliyordu. Uyarıldık. Burada kalamazsın," dedi de Costa. Başka öneri sunmadılar. Onları yukarıya, odasına götürdü. Orada iki sandalyenin kenarına oturdular. Üzgün, sefil, o tuhaf avlanmış ve yıpranmış bakışla. Suçluların tüm sınıflarda zorunluluktan üstlendikleri o bakış. "Amerika'da da öyle şimdi," dedi de Costa. "Oraya kaçabilseydiniz neden gitmediniz?" "Efendim, uyarıldık," dedi uzun boylu adam yeniden. Hofe'ye, küçük adama lakabını verdi, onu arayan bir tekne hizmetçisi. De Costa'nın zihni hızla çalıştı, daha önce yaşadığı tehlikeli durumları düşündü. Bu adamları en kısa sürede uzaklaştırmalıydı. "Biraz para istiyorsunuzdur sanırım," dedi. Ve küçük adam, egemen ruh gibi görünüyordu, tek heceli bir şekilde yanıtladı. De Costa ceplerini boşalttı ve bir avuç gümüş ve altın verdi. "Yarın gece gel," dedi, "aynı saatte. Senin için ne planladığımı tam olarak anlatırım. Yarına kadar tehlike var mı?" Küçük adam başını salladı. "Çıkış yolunu bulacaksın, yolu biliyorsun," dedi de Costa. "Sonra aşağı ineceğim ve kapıyı ardından kilitlerim." İki adam sessizce odadan çıktı. De Costa masasına oturdu. Hiç de kıskanılacak bir ruh hali içinde değildi. İki adamın merdivenden inerken konuştuğunu duyduğunu sandı. Gergin bir anında, birinin ona keskin sesle sesleniyor gibi geldiği hissine kapıldı. Kapıyı açtı ve koridora baktı. "Konuştun mu?" diye sordu ve bodrumdan kısa bir ses cevap verdi. "Hayır." Kapının açılmasını bekledi ama gece yarısı ziyaretçiler için hazırlanmış olan bu kapıdan hiçbir ses ulaşmadı. Masasına döndü. Bu adamlar ne olursa olsun ortadan kaldırılmalıydı. Nasıl? Belki dikkat yönelmişti şimdilerde, belki de ülkeden kaçırılabilirlerdi. Kaçmayı başarmışlardı. Bu bir şeydi. Çünkü ihanete ne kadar uğradıklarını bilselerdi çok geçmeden biter giderlerdi. Çalınan belgenin çevirisi hala masasının üzerinde duruyordu. Dikkatlice katladı. "Bu, her neyse, bir şey," dedi yüksek sesle. "Ama hepsi değil," diye sessiz bir ses yanıtladı. Başını kaldırdı, şaşkınlık içinde. Önünde, odanın tam ortasında, kollarını öyle kavuşturmuş ki elleri kollarının içine gizlenmişti. Tesi duruyordu. Yüzünde hoş olmayan bir gülümseme vardı. "Tabancana dokunma," dedi. "Seni kendi silahımdan, kılıfından bile çıkarmadan vurabilirim. Amerika'da olduğunu sanıyordum," diye kekeledi de Costa. "Sanırım öyle düşündün," dedi diğeri. İngilizceyi kolaylıkla konuşuyordu. Bu durum açıkça biraz yorum gerektiriyordu. "Son 2 haftadır yalnızca Çince konuştum," dedi. "İngilizcemin bayatlamasından korktum. Sakıncası var mı? Seninle pratik yapayım." O kadar samimiydi ki de Costa bir an için öfkesini unuttu. "Seni gördüğüme sevindim," dedi. "Ciddi bir belaya karıştığından korkuyordum." Başını salladı. "Hayır, gerçekten," dedi hafifçe. "İnsan asla ciddi bir belaya girmez. Oldukça kötü bir kanala girdim. Ama memleketimdeki bazı derelerle karşılaştırıldığında çok da fena sayılmaz." Yerinden kımıldamadı,
Ayağa da kalkmadı, tutumunu da değiştirmedi. "Planların ne?" diye sordu De Costa. "Sanırım polisin seni aradığını biliyorsun." Tesi başını salladı. "Öyle olduğuna dair sebebim var," dedi alaycı bir şekilde. "Size yardımcı olabilir miyim?" diye sordu De Costa. Yine başını salladı. "Korkarım bana tamamen işe yaramıyorsun," dedi sessizce. "Oradaki o ilginç belge ne?" De Costa çeviriyi masadan kapardı. Ama Çinli'nin gözlerinde soğuk bir tehdit vardı ve bu onu durdurdu. "Küçük bir şey," dedi belirsizce. "Anladım," diye yanıtladı diğeri. "Çevir ki okuyabileyim, lütfen." Büyülenmiş bir adam gibi De Costa itaat etti. Tesi bir adım daha yaklaştı. Sayfayı dikkatlice okudu, ellerini kollarının içinden çıkarmadan. De Costa merak etti, ta ki sonun gizli bir tabancayla tehdit ettiğini hatırlayıncaya kadar. "Bana güvenmiyorsun gibi görünüyor." De Costa'nın sesinde alaycı bir not vardı. "Sana güvenmemek için çok iyi sebeplerim var, De Costa. Son kez burada olduğumda bana yemin ettin, bu belgeyi görmediğini, nerede olduğunu hiç bilmediğini. O zamandan beri öğrendim," düşünceli bir şekilde devam etti, her zaman yanında olduğunu. "Ve adamlarımın ihanetinden ve dolaylı olarak kardeşimin ölümünden doğrudan sorumlu olduğunu söylediler. Gazeteyi ne pahasına olursa olsun getirmelerini söylemiştin, kardeşimin hayatı o emrin bedelini ödedi." Sesi düz ve renksizdi, bir ders okuyor gibi konuşuyordu. "Yanılıyorsun, yanılıyorsun," diye şiddetle itiraz etti De Costa. "Hiçbir şeyden haberdar değildim. Bu makale bana yalnızca birkaç gün önce geldi. Seni bulmaya çalıştım." Başını salladı. "Neden yalan söylüyorsun?" dedi. "Yalancılar diyarından gelen biri olarak onları tespit etmekte yetenekliyim. Biliyorum, çünkü senin için çalışan ve son 3 haftadır takip ettiğim 2 adam itiraf etti." "İtiraf etti," diye nefes kesti De Costa. Yavaşça başını salladı. "Ama az önce gittiler," diye kekelerken söyledi diğeri. "Gitmediler," dedi çok sessizce ve ellerini kollarının arasından çekti. De Costa ölüm gibi beyazladı. Çünkü T'nin elleri kanla kızıldı. 20 dakika sonra, yavaş adımlarla karakol gezen bir polis memuru De Costa'nın işgal ettiği evin önünden geçti. "Her şey uygundu," devam etti. 12 metre bile gitmemişti ki keskin bir çatlama sesi duydu. Döndüğünde, evin penceresinden bir ateş dilinin fırladığını gördü. Ayakta izlerken bile alevler pencereyi örten ahşap panjurlardan geçerek yayılıyordu. Ve yaşlı De Costa'nın cesedi, ateşli bir çarşafa sarılmış halde yatıyordu.